Meraukè ngon Jakarta, nyang rumoh ka tutong tanggong royong kadang-kadang gohlom na soe peugöt, aneuk nyang ka yatim tanggong royong gohlom hana meupat beubuyah ladôm. Jadi, ke depan taharapkan dengan turun tangan pemerintah, hal-hal yang mengacu kepada perpecahan dengan mengatasnamakan sunnah ikut Rasulullah bèk teujadi di Aceh. Amin. Sebab lagèe nyang ka lôn tuan peugah mandum, walaupun geutanyoe kadang-kadang na nyang hanjeuet baca Quran, tapi nyang jeulaih geutanyoe kon mualaf. Nyang jeulaih akidah ureueng Aceh akidah nyang beutôi. Geutanyoe hana bermasalah, siapa pun boleh ceramah di Aceh. Teutapi meunyoe geutamong ureueng jak ceuramah u Aceh, geujak peuseusat ulama-ulama, geujak peuseusat Asy'ari dan Maturidi, ini bukan masalah kunut suboh. Lôn tuan, leuga cit lôn seumayang hana baca kunut. Lôn tuan dibesarkan oleh Muhammadiyah. Lôn peugah baroe, dari kelas 2 SMIN sampai tamat, lôn tuan sajan ketua Muhammadiyah. Lôn tuan, kita dengan Muhammadiyah tidak masalah. Syedara-syedara lôn tuan juga hana masalah geutanyoe Aswaja Aceh dengan Muhammadiyah. Muhammadiyah adalah saudara kita. Muhammadiyah orang yang paling berjasa juga dalam rangka memerdekakan republik ini. Tidak masalah. Kita tahu bahwa Hasyim Asy'ari dengan Kiai Ahmad Dahlan seperguruan. Cuman nyang bermasalah uroe nyoe, pakon lagèe-lagèe nyoe, ureueng geuwoe lhèe pat geuwoe, geujak lhèe pat geujak. Geujak peugah bak ureueng Aceh bangai. Peugah bangai, geupeugah ubé raya, eungkôt rambeue, buntok-buntok han geupajoh. Padahai ureueng Aceh geuteupeue nyan ka rambeue, nyan buku. Jadi, han teuh tapeutabeu ata gob nyoe keunoe reuloh. Jadi, kheun ureueng tuha, boh irang irèe, boh peumudè meuatôt-atôt, ho nyang tajak tangieng dilèe kiban lagèe nyang meunan taikôt. Di mana bumi yang dipijak, di situ langit yang dijunjung. Makanan ureueng Aceh dari jameun sie leumo, sie kaméng, sie manok. Bèk neujak sie guda. Kan masalah guda hana hareuem jipajoh. Tapi 'oh tasie guda han jipajoh lé ureueng. Memang geupeugah, kamoe sigoe-goe na cit jinoe meusie leumo. Tapi mantong takue lam beulangöng guda. Mantong leuboh alat guda sehingga jeuet keu riyeuk. Maka kebijakan Raja Aceh, Sultan Aceh jameun, pakon hanya satu mazhab yang berlaku di Aceh. Menghormati mazhab yang lain, dalam arti kata, bu, silakan di rumoh masing-masing, hana masalah. Supaya bèk karu, kaseb Suriah karu, kaseb Libya karu, kaseb, apa? Yaman karu, Mesir karu, bèk lé u Aceh nunggu. Bèk lé u Aceh. Bèk lé kaseb. Amin, amin. Maka, terima kasih tiga trip kepada pemerintah Kota Banda Aceh yang ka geuambil alih geutanyoe. Mudah-mudahan geutanyoe akan tentram beribadat di Aceh. Mudah-mudahan peue nyang taharapkan lé geutanyoe, peue nyang geuharapkan lé ulama-ulama, peue nyang geuharapkan oleh pendiri Aceh nyoe, nyoe akan terwujud dalam waktu yang singkat. Kemudian kepada teungku-teungku banmandum, geutanyoe meunyoe ka seuleusoe, ka geujamin lé Pak Asisten, insya Allah, nyoe lam meuseujid, nyoe tamat ka rekam, insya Allah Pak Asisten pun hana maén-maén, na Pak Danramil, inoe dak woe bèk riôh-riôh, bèk cari-cari masalah nunggu. Di kamoe hana niet, di kamoe hana niet untuk meulhö, hana niet untuk karu-karu. Nah. Hana cit inoe hai meulhö, inoe hana cara. Hanjeuet meulhö, kamoe sini hanjeuet meulhö. Hanjeuet, hanjeuet. Mandum geutanyoe beujroh, sabe-sabe Aceh pih teuleupah. Na nyang hana beutôi, nyang hana meukeunong. Inoe nyang penting Aceh nyoe beumaju di ateueh mazhab Syafi'i, akidah Asy'ari. Jadi boh irang irèe, lagèe lôn peugah bunoe, boh peudeh meuatôt-atôt, ho nyang tajak tangieng lé kiban lagèe meunan taikôt, nyoe peureulèe bèk karu Aceh, ikôt lagèe ureueng Aceh. Meunyoe neupeubuet di Aceh kon lagèe ureueng Aceh buet, nyoe karu. Nyoe karu. Karu biji. Ya kan peugah-peugah kamoe lakèe karu. Kamoe han sagai karu. Ahlussunnah wal Jamaah tidak boleh mengkafirkan ahli kiblat. Ahlussunnah wal Jamaah tidak boleh membid'ahkan, mentasyrikkan, hanjeuet barangkaho. Meunyoe jih ahli kiblat, teutap jih ureueng meuiman. Hanjeuet barangkaho. Ya. Malam nyoe, malam nyoe. Nyoe ka urusan geutanyoe. Nyoe pulang kepada Pengko, nyoe wilayah Pengko, geutanyoe rakyat hana pat tamadon. Hana pat lom, oh noe mantong, teungku-teungku banmandum, woe bacut-bacut, beuseulamat, bèk riôh-riôh, bèk na meungejek-ngejek, bèk sapeue-sapeue pih. Insya Allah, niet geutanyoe akan neupeutrok lé Allah. Oh noe mantong, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Allahu Akbar.